Ҫӗнӗ технологисем, инновацисем, хаклав лапамӗсем, ҫавра сӗтелсем, килӗшӳсем, тӗлпулусем. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Питӗрти экономика форумӗ 4 куна пычӗ. Мӗнпе асра юлчӗ-ха вӗсем? Чӑваш Енре КАМАЗ кунӗ ирттерме палӑртнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев КАМАЗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Сергей Когонинпа Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче тӗл пулнӑ хыҫҫӑн пӗлтерчӗҫ. Пуҫлӑхсем халӑха турттаракан транспорта ҫӗнетесси пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре 2023-2024 ҫулсенче 153 троллейбуспа 47 автобус туянма палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май кӗҫех тӗрӗслесе пӑхмалла КАМАЗ пӗрлешӳ кӑларакан троллейбуссем ҫитмелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форумра Раҫҫейӗн промышленноҫ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулнӑ май Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн программи пирки калаҫрӗҫ. Пирӗн регион графика палӑртнинчен хӑвӑртрах ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе пырать терӗ Денис Валентинович. Чӑн малтанах ӗнтӗ ҫак индивидуальнӑй программа пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, ятарлӑ программа пирки калаҫрӑмӑр. Эпир калас пулать, вӑл ятарлӑ программӑна самаях ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Енчен те калӑпӑр, ӗҫ вырӑнӗсем 4200 тума палӑртнӑ пулсан, пӗтӗмӗшле 5 ҫул хушшинче халӗ эпир 1600 тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. 23 миллиард енчен те инвестици пӗтӗмӗшле пирӗн ӗҫе кӗртмелле пулнӑ пулсан, халь 17 миллиарда ҫитнӗ. Вот калӑпӑр, енчен те пирӗн инвестпроекчӗсем, ятарлӑ инвестпроектсем 257 пулмалла пулнӑ пулсан, халь уже 537 халь уже пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ку показательпе эпир уже ик хут ытла мӗнле каламалла, палӑртнӑ показательсене уже ирттернӗ, пурнӑҫа кӗртсе ирттернӗ. Инвестици проекчӗсен аталанӑвне те сӳтсе явнӑ вӗсем. СПИК 2.0 проекчӗсем мӗнле пурнӑҫа кӗртнине те сӳтсе яврӑмӑр. Вара ҫак пирӗн перекис водорода тума ятарлӑ СПИК 2.0 августра хута ярас шухӑша тытнӑ май вӑл та августра хӑй пырса курас тесе шантарчӗ пире. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Дагестан ертӳҫипе Сергей Меликовпа тӗл пулнӑ май промышленноҫ, ял хуҫалӑх тытӑмӗсенчи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен унта лифтсем, пылак ҫимӗҫсем, сантехника, керамика хатӗрӗсем ӑсатать. Чӑваш Ен, Сбер тата ВТБ пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем ҫирӗплетрӗ. Сберпа искусствӑллӑ интеллект енӗпе цифра хутламӗсем хута ярасшӑн. Вӗсемпе сывлӑх сыхлавӗ, транспорт, строительство, тавралӑха хӳтӗлес енӗпе хатӗрленӗ проектсене пуҫарасшӑн. ВТБпа вара сахал тупӑшлӑ категорине кӗрекенсем валли социаллӑ ипотека парасшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫамрӑксен ӗҫне тимлекен федераци агентствин ертӳҫипе Ксения Разуваевӑпа, Трансмашхолдинг тӗп пуҫлӑхӗпе Кирилл Липӑпа, Трансэнергопром тӗп директорӗпе Елена Климашевскаяпа килӗшӳсем ҫирӗплетрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.